Linda. Oh ini Linda, bukan Linda Feby Purwaningsih namanya. Tapi Linda Melinda Sukmadi, Sukma, Dokter Sukmadi. Ruangan Dokter Sukma di. Enggak, sumpil. Aku tadi nggak keceplosan kan? Nggak ada guys. Sumpil, enggak. Aku itu kalian. Aku kaget loh. Aku nggak. Aku aja nggak bermaksud ngomong gini. Sumpah nggak tahu. Aku nggak tahu. Aku ngomong apa sih? Enggak lah. Kalau kalian replay kan nggak akan ini kan? Salah nggak? Aku salah denger kan? Aku salah ucap. Enggak, sumpil. Aku nggak ada jokes kayak gitu lah. Nggak boleh guys. Oh ini Sukmadi. Halo dok. Alfat Sukmawat Sukmadi. Nama dokternya Sukmadi.